Абон нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламент ӕрдзырдта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы парламенты депутат Хуыгаты Алан, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Хъамболты Тамерлан, Аллон гимназы директор Цӕразонты Мӕдинӕ ӕмӕ газет Рӕстдзинад-ы минӕвӕрттӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс уыд ирон ӕвзаг фӕсивӕды хсӕн рапарахат кӕныны фарстаты иумӕйаг куыст саразын. Фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ радзырдтой, цавӕр мадзӕлттӕ аразинаг сты фарста алыг кӕнынӕн, уый. Зӕгъӕм, ныр цыппӕрӕм аз араздзысты республикон сфӕлдыстадон ӕркаст хуыздӕр авторон уацмыс ныффыссыны тыххӕй. Сӕ пленарон ӕмбырдтӕ дӕр радыгай амондзысты иронау. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕсивӕдимӕ фембӕлдтыты дӕр разӕнгард кӕндзысты ӕрыгӕтты ӕмӕ сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл дзурынмӕ. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныййарджытӕ хъуамӕ ма тӕрсой ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕн къордтӕм скъолаты сӕ цоты дӕттын. Ацы фарстайы та министрадӕн фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ уыдзысты стыр ӕххуыс. Хъамболты Тамерлан ӕрдзырдта ирон ӕвзаджы уавӕры тыххӕй ӕмӕ бафиппайдта, ныртӕккӕ ацы ахсджиаг фарста хуыздӕрырдӕм ивын кӕй райдыдта, уый. Тынг ӕхсызгон уыди абон фыццаг кусӕн ӕмбырды ӕхсӕнадон парламент сӕрмагондӕй ирон ӕвзаджы дарддӕр райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнын фарстатӕ кӕй ӕркасти, уый. Ӕрныхас кодтам, дарддӕр куыд кусын хъӕуы, иумӕйаг куыст аразын куыд хъӕуы, цӕмӕй ирон ӕвзаг дарддӕр рӕза.